Quviaq aallakaatinneqalerpoq Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu. Unnugiami nujalerisuullutillu pinnersaasuupput Salon Naja. Aluukkut isiginnaartut tamassi, Unnugiaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kingullermik Karsi Bingorta eqqorneqanngitsoortut 4500 kronit makitsissutigeqqaassavagut. Taakkununngalu makitaasoq Maniitsuminngaanneersuuvoq, ateqarporlu Joshua Møller. Pilluarit, 4500 kroninnapputit. Tassa unnugu maani issiaqatissannik pulaartoqartussaavunga. Taamatullu aamma nipilersortugut pulaartoqarumaarlutik. Taakkua saniatigut 1717-imut SMS-erluni unammisitsinerit ingerlasussaapput, tassa unnu 1, unnu 2 aamma unnu 3. Taakkua aallartippallaartinnagit unnummut Karsi Bingornissatsinni illoqarfik aallaavigisassarput sorliunersoq takulaariartigu. Tassa kingullermik Upernavimmiinnikuuvugut ullumikkullu. Sumiissuugummita. Nuuk. Aap. Tassa imaappoq maannakkorpiaq Nuummiittariaqarputit immaqaluunniit nilineqarfiini. Erniinnannguarlu Facebookimi quppernitsinnut Karsi Bingop assitaa ilineqarumaarpoq. Taassumalu ataani kommentarfeltikkut telefonnormu sianerfissarput allallugu peqataanissaq nalunaarsinnaavutit. Tassa erniinnannguaq 1717-imut SMS-erluni unammisitsinerit aallartittussaapput. Peqataanissannullu nalorniguit una ilitsersuut takuinnariaruk. Hallo isiginnaartoq. SMS-imik eqquiniaanermut ilaarusuppit? Nalornillutillu. 4000 kroner, 6000 kroner, kiisalu 10.000 kroner eqqorusuppigit? Taava aana ilitsersuut. Oqarasuaat tigoriarlugu allassavat unnu 1, unnu 2, imaluunniit unnu 3 nassiullugulu 1717-imut. SMS-erneq ataaseq 8 kroneqarpoq. Maannakkullu SMS-erneq siulleq aallartippoq. SMS 1717, unnu 1. Juansi, illit filmimik isiginnaarnikuuit soorlu immaqa inuunernut arlaatigut sunniuteqartumik? Sunniuteqangaatsiartumik isiginnaarnikuuvunga soorunami. Suna film? Taassuara. Aap. Inception. Sunartaamita sunniuteqarpa ilinnut? Artornartumik nalaataqarnermi nuannersumik ingerlariaqqinneq sorsunneq. Taanna sakkortoorujummik sunniinnikuuvoq eqqarsartaatsinnut. Ukiut qulinngulerpaat saqqummerama kisianni suli nunarsuarmi maani eqqartugaasarpoq. Naanera ammasuugami. Soorlu eqqartugassaq. Immaqa imaappoq. Nammineq takujumaarparsi. Nammineq eqqarsaasersorluni naaniligassaq taamatut. Suu. Tassa nammineq. Apeqqutaalluni qanoq misiginerlunga uanga. Ilaanni nuannersumik naatittarpara, ilaanni allatut naatillugu. Soqutiginaq. Suu. Mali, illit filminik qanoq ittunik isiginnaarnerusarpit? Uanga ilumoorsuarpallaanngitsut fantasyertorujuit. Eqqarsartaasara taamaakkami. Soorlu suut filmit? Ha? Soorlu suut filmit taava isiginnaartarpigit? Soorlu assersuutigalugu immaqa Star Warsikkut meeraallaat nuannarisorujussuuvoq. Tamakku ilumuunngitsut. Aa. Piviusuunngitsut. Fantasertik. Uagut illimmi? Filminik isiginnaartarpit? Ja. Aa. Aamma manittut soorlu tamakku silaannarsuarmik tunngassutillu Star Warsikkut tamakkua Interstellarikkut tamakku nuannarinerpaasarpakka. Taavami illit isiginnaarnikuuit aamma filmimik ilinnut arlaatigut inuttut attuisumik? Tassa Interstellar takoqqaarakku tupaallattorujussuunikuuvunga aamma torrallataanermik. Inuttaa malinnaaffigalugu tiuartisimanartorujuuvoq. Taavalu silaannarsuarmik tunngassuteqaasalluni nuannarinerpaasamilerivaa. Kisianni illit qangali nalunngisaqarput meeraallutilli filmiliornermik nuannarisaqartutit. Aamma KNR TV-kkut takutinneqartarnikuupput filmiliatit. Massakkut suli taanna ingerlappiuk? Tassa ilissaqatuapajaarama sanapajuttarpunga kisianni aamma misiliivunga sapaatip-akunneri kingulliit imaattoq. Imaattunik animationipajaakasinnik tegnefilmi. Suumattaa pillugu sanagama. Suu. Tassa unnummut pulaartussatta tamakku ilaatigut aamma eqqartortarumaarpaat, kikkuunersullu takoriartigit. Pulaartussaq siulleq arnaavoq naalagaaniarsinnaalaakasik. Nipilersortuni erinarsortillugu takullattaasarparput. Erinarsornermi ilitsoqqussaraa tamannalu qitornaanut aamma ingerlaqqippoq. Tassaavorlu Pilu Noasen. Pulaartussap aappaata ilisimaneqaatigaa suliaq annertooq namminiivik tamaat suliarisaramiuk. Suleriaaserlu taanna iluarinerullugu. Aapparisami panianut ataatassaavoq akisussaaffillu taanna pingaartillugu tigunikuuaa. Tassaavorlu Mark Fusing Rosbach. Nuanni. Pilu, Markilu tikilluaritsi. Qujanaq. Siullermik immaqa oqaatigeqqaarpallalaarukku. Maanga isiginnitsinni Markikkut Pilulu assileqatiginikuuakka, taannalu Facebookimi quppernitsinnut ilinikuuarput. Unnuup ingerlanerani apeqqutisi sammisussaavagut, taassumalu tungaanut qanorsuaq apeqquteqarusukkussi. Pilu, illit erinarsortartutut ilisarisimavatsigit. Erinarsortarnerup avataatigut imminut qanoq ilisaritissinnaavit? 36 ukioqarpunga, anaanaavunga, ulluinnarni allaffimmiuuvunga, Royal Arctic Linemi sulisarpunga. Immaqa tassa taamatut. Aa. Uani ilisarititsissummi oqartoqarpoq naalagaaniarsinnaalaakasiusutit. Qanormi taava oqaluttuassartaqartoq? Tassa immaqa qatanngutigiinni angajoqqaarsaagama. Taava aamma ila taanna taassuma kingunerisaramiuk tassami inunnguutsimi naalagaaniakujuttuulluni. Iluaqutaalluni ajoquteqartartoq maluginiarnikuuara assorujussuaq. Sukkummita iluaquteqartarpa? Immaqa aalajangersinnaasarama. Soorlu ilakka nalornikujuttut sumiluunniit suliffinni, uagutsinni. Taava, nej, taamaassaagut, ila. Aalajangeriasaarsinnaammat. Taava kisianni aamma akerlilerneqaruma, taava aamma imaassaanga, ila. Aa, suu. Uangaana oqartunga. Aa, ilumut. Suu. Uanga angajullioriarama immaqa tassani ilisarsilaarlunga. Suu, tassa. Marki, illit aamma filmiliortartutut ilisarisimavatsigit. Taakku avataatigut illit imminut qanoq ilisaritissi? Ilulissarmiuuvunga. 1995-imi inunngorpunga. Taavalu massakkut ataatassanngornikuuvunga aappaqarlungalu. Taava, suu, filmiliortartuuvunga, 23-nillu allanik suliaqartarlunga. 23-nik ukioqarputit. Ja. Qassinik ukioqarlutit filmiliorneq aallartippiuk? Nalunalaarpoq qangarpiaq. Kisianni filmiliorneq taanna eqqaassagaanni imaattuunngitsoq, computerilerinniunngitsoq. Immaqa 13 14 missaani ukioqarlunga. Taava tassanngaanniit pitaarama filmiliuteerakasi ersarluttorujuk taava. Tassanngaanniit aallartinnikuuvunga. Aasaq Naalakkersuisut kulturilerisunut nersornaasiuttagaanni nersornaaserneqarputit. Aamma sapaatip akunnera siuliani Innersuaq. Ja. Pissarsiarivat. Ja. 23-nik ukioqarputit filmiliortartoq tassami. 23-nik ukioqarluni taamatut imminnut qanitsigisunik angisuunik nersornaasarneqarluni qanoq ippa? Tupinnartorujuuvoq. Ima, uppernassuarput soorlu taama siusitsigisumik pissagikka. Imaattoq, kisianni aamma aappaatigut soorlu taanna anguniagarinikuugigakku aamma soorlu tupinnartorujuuvoq taamatut toqqagaasimalluni. So. Ippassaani naapikkatta aamma oqarputit innersuarmi pissarsigavit assut tupaallassimallutit. Taanna oqaluttualaarsinnaaviuk? So, imaattoq Nuuk International Film Festivalertoqarnerani taava ulloq naggataaq imaattoq. Ulloq naggataajusoq filmertussaalluta, 3000 taavalu Pipaluk filmiliaq anori. Taava taakku filmit akornanni inisseriasaaramikku innersuannuttoqartussaq. Taava tassani uanga naluikkakku toqqagaasimallunga nassuiaatileramikku kina pinnannersoq. Uummatiga aallarsuarnikuuvoq sajuttuinnanngorlugu. So, tupinnartorujuuvoq. Pilu, illit erinarsorneq qanoq iserfiginikuuiuk? Tassa nalunngilarput ila ilaqutariinni nipilersortartunik aamma perortutit. Qanormita aallartippit erinarsortarlutit? Tassa eqqaamavara siullermik tassa meeraallungali akkaaqqamma Hansiukkup immiutikkuuttaraatigut meeqqat erinarsuutaanik erinarsorteqattaarluta studiumi uanga paasisaqarpallaarnanga erinarsoqataaginnarlunga. Taava soorunami alliartorninni paasiartuarpara nuannaralugu. Taavalu tusarnaajutigalunga erinarsortut ilaakkujuttarlugit. Taava aamma immaqa soorlu nalinginnaavallaanngitsunik nipilersuutinik tusarnaarujoorlunga, ataatama CD-utai allanilu saannik kisimiinninni tusarnaarujoortarlugit. Imminut tusarnaajutigalunga ilaarsikujoqattaarlunga. Taavalu imaattoq. Taamanikkut internetteqanngikkaluarpoq. Aap. Tekstit tuluttut tusaasakka malillugit allattuisarlunga. Taamanikkut soqutiginninneq taamanilu aallartippoq. Taava kisianni akkaaqqamma ilaserisalerpaanga tulliuttutut imaattoq erinarsorteqattaarlunga. Bandini, nuutit. Aap. Aamma qarsukkunni. Taakkunani aallarteqqaarpoq. Taama ukiorpaalussuit matuma siorna periarfissaneriasaarsimavutit nunarsuarmi ilisimaneqarluartuni arnat erinarsortartut Bjørki angalaqatigissallugu. Qanoruna periarfissaq taanna imaluunniit qanoruna ilannguteriasaaravit tassunga? Sianerfigitippunga, atuaqatikumma folkeskolimi anaanaata arlaatigut suliffinnik aqqutigalugu paasitinneqarsimasoq Bjørkigooq Kalaallit Nunaannut tikilerpoq. Kalaallinik erninik erinarsortussarsiorluni. Taava Katuami misilitsittaqattaarpugut. Taava tassani tulleriiaarluta utaqqerrappugut, erinarsuummik erinarsorfigiartortussaallugu, saavani erinarsorfigalugu. Taava ullualunnguit utaqqeriarluta paasitinneqarput ilaasussat. Taava tassani aallarpoq. Taamani qassiuisi kalaallit angalaqataasut? 15, 14, 15-iuvugut aamma kalaallit. Nuumminngaanneersut amerlanerupput kisianni aamma sinerissaminngaanniit ilaasoqarput. Nunarsuarmi angalangaatsiarpusi taamani. Nunanukua suut tikikkisi? USA-miippugut, Islandimiippugut, Europa tamakkingajalluinnarlugu aamma bussinik angalaarparput. Japanimiillutalu. Taava bussinik, Europamiikkatta bussinik angalasarpugut aamma USA-mi aamma bussinik angalasarluta. Taamani inuusuttuarannguuvutit. Londonimiinnersi taanna immikkut oqaluttuassartaqartoq paasivarput. Qanoruna oqaluttuassartalik? Tassa ima soorunami ila kalaaliugatta kalassilaartara. Taava ima taamanikkut 2001-imi mutiugami linsit qalipaatillit. Taava tassa eqqarsarluta tikeqqammerluta. Yes, imaallaat linsitaassuugut ila Kalaallit Nunaanni akisukujukkamik. Taavalu immaqa misissorteqqaarluta pisisinnaasarluta maani taamatut. Taava eqqarsarluta Londonimiippugut immaqa misissorteqqaanngivilluta pisiinnapajussinnaavugut. Taakku tassa najaararlu imaattorpugut. Anivugut hoteliminngaanniit. Aqqutaani eqqartukujuttarlugu qanormi oqassagatta misissorteqqaarnata linsisinnaavugut qalipaatilinnik qanoq tuluttut oqartarpat. Taava Aqqutaani. Aas, taava nassaarpugut ima isaruarniarfik. Aa, qanna, taqqamanngarta. Taava isiliitigaluta asuluunniit eqeqqagatta. Eqilluta taqqamannga illit oqassaatit, skrankip siumuinnaq ingerlagut apuuttussaalluta, arnat tassani nikorfaqqissaarpisinniartitsisoq. Naa, qanoq oqassuugut. Misissorteqqaarnata pisiniarutta qanoq, qanoq oqartarama, nalu illit imaasioqattaarluta. Apuukkatta. Nikorfalaarluta najaa oqaqigami. Can we just buy something? Taavalu illarujussuariarluta aneqqiinnarluta pisinatallu. Taanna puigunaatsorusuli ullumimut illaatigisarparput eqqaagatsigu. Aammami puigunaraq. So, Maaki illit maannakkut sulerivit una filmi, Tarratta Nunaanni. Taanna taassuma saqqummernerata kingorna sulerivit massakkut? Massakkut nanginnertassaat allattorlugu ingerlaterujoorpara. Imaattoq aappaasillikaateqarpunga. Naalakkersuisukkunninngaanniit. Taava qaammatit tallimaagunarput sinninngikkuninnga imaattoq akissarsiaqarlunga allattorujoorpara. Taava tassani angerlarsimarujoorlunga, joo, sammillattaarujoorpunga saniatigut nipilersuusiortarlugu taavalu imaattoq. Joo, aamma saniatigut allanik suliaqallattaarlunga soorlu vloggiliortarpunga. Aamma. Taava aamma suliarissuara imaattoq. Qanittukkunni angalanissara Torontomut. Filmi Tarratta Nunaanni takutikkiartorlugu. So. Taava una tullinnguuttoq qaqugu naatsorsuutigipajaarsinnaavarput immaqa? Takorlooraluarpara aappaagu filmiliarillunga aallartissasoq. Immaqa aasaanerani. Kisianni nalunalaarpoq qanoq imaassinnaavoq allanngoriasaartoq. Taava kisianni so aappaagu filmiliarerusuppara. Naammassippoq una oqaluttuassartaa. Uumasuuteqarnermut pissagutta. Ilaasa tassami ilaatigut uumasuutit ilaqutariinnut ilaatinneqartarput, illit aamma oqarputit qimmeqarlusi. Inuuneq taakku uku ilinnut qanoq isumaqartoq qimmit? Isumaqartorujussuanngornikuupput. Imaattoq. Siullermik aallartikkaluarami ataasiinnarmik peqassalluta. Arnaviaq Zoe takugatsigu Facebookikkut tuniniarneqartoq. Taanna nalligilerlugu Narsami tikisinnikuuarput. Taava traumernikuu. Taava aamma pitaaqqippugut Mailu angutiviaq mikisuara. Taava massakkut angisoorujussuuvoq. Imaattoq. Taava aamma qitiutitaaqqammerluta. So. Zoologisk haveingajalerpugut. Kisianni isumaqartorujuupput uatsinnut taakku uumasut. Aamma inuunerissaataanermut ulluinnatsinni. Taavami soorlu qimminik aamma perorsaasoqartarpoq. Qanoq ittarpat? Qasunarpoq. Toqqaannaq oqassagaanni. Kisianni nuannertorujuuvoq aamma, uanga perorsaaneq nuannarigakku. Taava aamma uumasuinnarniunngitsoq. Taava ilinniarterujoorlugit, ineriartorterujoorlugit taanna uanga nuannarisorujuara. Taava trænillattaasarlugit arlaannik ilinniartillugit. Taava, ja. Qanoq soorlu taava trænertarpigit? Soorlu inissillugit. Una uku qimmit nalunarami traumernikuugami, anaanaani tigujaakkat. Taanna qimmiaqqat inissittaramigit soorlu stressiinnalertussatut. Taava siulleq tigugatsigu imaattoq. Inissilluarnikuuvoq massakkut. Eqqissisimasorujuuvoq. Kisianni ilaatigut qimmiunik nalulaartarpaa. Taava tullia una angutiviaq 200 procentimik qimmeq. Taakku inissinniarlugit soorlu eqqissisimanissaat taakku. Suliarisorujuuagut. Ja. Tassa nipilersortugut aamma pulaartoqarput. Maannakkullu kinaanersoq takulaariartigu. Palulerpara. Utiinnassanerpunga ajorsarfigalugu. Tunniutiinnassanerpunga. Qanormi iliorniarpunga, uteqqissinnaanerpunga. Isigisaaruteqqallunga, ersittoqanngivikkami. Ajornarnavianngilarmi aasiit, apuukkumaarpunga, aatsaat misilinngilara. Ajornarnavianngilarmi aasiit, apuukkumaarpunga, aatsaat misilinngilara. Aqutissaarnalulerpara. Utiinnassanerpunga ajorsarfigalugu. Tunniutiinnassanerpunga. Qanormi iliorniarpunga, uteqqissinnaanerpunga. Isigisaaruteqqallunga, ersittoqanngivikkami. Ajornarnavianngilarmi aasiit, apuukkumaarpunga, aatsaat misilinngilara. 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 Maannakkullu SMS siullernaavoq. SMS 171702 aallartippoq. Siumut tikilluarit. Qujanaq. DDR-ikkut alianaangaaramik. Assut aamma alianaak. Suu, nuanneq. Siumut ukiorpaalussuit nipilersornerup iluani takussaavallaanngilatit. Sumiikkavinuna? Tassa massakkut Danmarkimi najugaqaratta nuliama ilinniarnerata nalaani. Ukiut tallimat Danmarkimiippugut. Taava massakkut nuliama praktikkernerata nalaani. Praktikkernerani atatillugu maani Nuummiippugut qaammatini pingasuni. DDR-ikkummi qanoq suli ingerlavisi? DDR-ikkut suli pause. Aap. Taamani oqaraa. Suu. Immaqa una iserfigilaarutsigu qatanngutigiinneq. Qatanngutigiillusi nipilersoqatigiiuvusi. Qanoq ippa? Tassa immaqa oqinnerulaalersippaat nipilersoqatigiinneq. Immaqa immitsinnut sammerujoorneq. Nipilersornermi aamma nuunneqarsinnaagami. Taavalu paaseqatigiinneq, scenemi taalluaqatigiinnermi, erinniuaqatigiinnermi aamma oqinnerarsuanngorpoq. Qatanngutigiinnermiuna tassami. Qatanngutigiit inissisimanera apeqqutaalluni, soorlu Pilup eqqaavaa angajulliugami ila naalagaanialaarneq immaqa. Nipilersornissinni aamma taanna malunnarpa? Suu. Uanga angajulliugami naalagaammat. Naalagaat. Taava aqunniarsarisarpakka soorunami. Nukkakka Martilu. Puullaaqqilaartaratta aamma taamani ingammik taakku. Taava imaattoq inertikujuusallugit pisaraluarlugit taava nakkaannarfigisoortarpakka taava. Soorlu. Aqungappittussaavugut sussanngilagut. Qa, qa, qa. Ajunngilarmi. Taama. Suu. Makki, Pilukkut Siimullu naalagaaniakkujuttartuupput angajulliugama. Illimmi? Qanoq qatanngutigiinni sumi qanoq inissisimavit? Immaqa aamma assingulaarsinnaavoq kisianni uanga akulliugama qatanngutigiinni eqqissisimanerpaavunga. Immaqa oqaannarsinnaavungaluunniit puparmikuunanga. Kisianni soorunalimi qatanngutigiulluta unammisartorujuuvunga aamma taamatut. Kina soorlu ajugaanniutilaarluta ingammik nukagalu imaattoq. Meeraanerput tamangajaat ajoqqaatta tusaanikuuaat nukammaatsiaq millionæriuvoq. Suu, uanga qinngarilaartarnikuugakku. Suu. Suu, ingerlaqqippallaannginnitsinni unnuk itsimi makitaasoq tassaavoq Kunnak Kaalia Nuumminngaanniit. Aap, unnuk Thule massakkut aallartippoq. Naanissaata tungaanut qulingiluariarlusi SMS-ersinnaavusi nassiussisoqartarniarlusi 1717-imut unnuk 2. Aap, Pilu, immaqa meeraqarneq iserfigilaariarutsigu. Meeraqarputit, qassinik ukiulik? Erneqarpunga tallimanik ukiulik. Qanoq ippa angajoqqaajulluni? Nuanneqaaq, kisianni aamma soorunami angajoqqaat tamarmik nalunngilaat pikkunartorujussuusinnaasartoq. Aamma kisimeeriarama massakkut aamma taanna soorunami malunnaateqartarpoq. Kisianni aamma iluaqutaa uanga kisimiillunga naalagaagama. Qanoq susoqassanersoq. Taannartaa iluartaqaaq. Kisianni aamma, ja, nuanneqaaq. Ippassaani oqaloqatigiinnitsinni aamma oqarputit soorlu aperigatta ila inuunerni illit suna allannguinerpaava? Tassa taanna anaananngorneq. Suu, allannguinerpaanikuuvoq inuuneq. Siullermik anaananngukkallarama soorlu sulaarlungalu angalasarnikuuvunga nipilersoriarluta, kammalaat ornittariaannaallugit sujumagaat sujumagaanni, taamatut oqarluaannaraanni. Taava anaananngorluni soorunami inuuneq allanngortarpoq. Taavalu imminut tassami killilersornarpoq aamma soorunami. Tassuunartaatigut soorunami. Nipilersorneq, erinarsukujunnerit, angalanikujunnerit, unikaallattariaqarneri aamma akuerisariaqarnikuuakka soorunami. Oqarputit aamma ernerpit nipilersornermi soqutigisaqarnerit arlaatigut kingornullugu tassami ingerlateqqikkaa. Qanormita? Ataataa aamma nipilersortarami, taavalu aataakkui tamarmik nipilersortorujussuullutik. Taava soorunami pissanganikuuarput naak iluaniimmalli qanormi nipilersorneq nuannarissanerlugu. Taava tassa alliartorujoorpoq mikisuararsuullunili guitarikujunnerit, trommernerit, erinarsornerit tamaasa imaattoq. Aallutilereernikuuai malunnartumillu aallutiinnaruni pikkoriffigisorujussuusinnaarpasillugu. Aliikkutaarpoq. Simu, illit aamma meeraqarputit. Illit inuunerni suna pingaartitariviuk taamatut ilaqutariinnermi? Tassa meeraqarluni pilluarnartupilussuuvoq. Pingasut meeraqarpunga, Simon 11-nik ukiulik, immaqa arfineq-pingasut saamillu tallimat. Taamaammat taamatut tulleriinneri aamma uanga qatanngutinik ukiunik aamma assingupajaaramik. Ilisarnartorpassuusarput soorlu aaqqiaginngissuteqartarneri, angajulleq nukkaminut taamaattoq, akullermut taamaattoq, ilisarnartorujussuusarput. Taavalu soorunami imaattoq perorsaanermi pingaartitassat tamakku aamma eqqumaffiginissaat pingaartorujussuuvoq. Akisussaafferujussuuvoq meeraqarluni. Eqqumaffigisassat taava taakku suuppat? Tassa suut imaattoq inuunermi pingaartitarisassaannik oqaluttuunnissaat, taamaassiutit, tunineqaavoq qujassuutit, piffissaq eqqorlugu atuariartussuutit, nalunaaqutaq taamaalippinnassuutit. Soorlu tamakku ila aamma inuunerup sinnerani atugassaat, meeraanerminni ilikkagassaat. Suu. Pilu soorlu ernera ila ingerlatitseqqippoq nipilersornermi arlaatigut. Illimmi meerarni taamatut ingerlatitseqqittoqarpa nipilersornermi? Imatorsuunngitsoq kisianni ippassaanikkunni angajullequterput angerlarpoq imaattoq. Aa, ilikkagaqarama. Kiipatissinnaanngoruk. Aa. Nuanneq. Aamma nukarliit guitarniakujuttarput, guitaraama. Appikkaangama arsaartarpaanga nammineq guitarniassaanga. Aa. Taava immaqa Metallicartarpoq. Aa, soqutiginninneq tassaniippoq. Suu. Aa, suu. Maki, illit aamma ataatassaavutit, aapparpit meeraanut. Suu. Qanoq ippa tassunga pilluni? Uanga nuannarisorujuara. Imaattoq aamma mikillungali aamma ataataarusuttuaannarnikuugama. Taava nalunngittuaannarnikuugakku ataatanngorusullunga. Taava uunga pilluni ilaqutariiaqqanut ilanngulluni iluartorujussuuvoq. Aamma pissarsiaqarnersuarpoq. Ataatassanngoqqaarnerniit ila meeqqap ilikkariartuaarnera qanoq innikuuga? Isumaqarpunga ajornanngitsorujunikuusoq imaattoq. Pikkoriffigigamiuk aamma soorlu inulerineq. Kammattaartarpoq imaaliallaannaq ittoorneq ajorami. Taava soorlu aamma soorlu pinnguarnikuuvugut pequerneri atugarisartorujuugakkit. Taava naapeqqaarakku tamakkua atorlugit soorlu angakkuarfigisuusaarlugu. Assigiinngitsunillu sammerujoorlugu. Taava suu, sungiukkiartuaarnerput suli ingerlavoq. Kisianni iluartorujunikuuvoq. Illit aappariinnerup iluani pingaartitatisuuppat? Pingaartittorujussuuara soorlu immitsinnut unissaqartinissaq. Imaattoq. Soorlu uanga immikkut nuannarisaqarpunga suliaqartarpunga. Taava ataqqissuaq uanga perusutakka. Taamuaakka illormut. Taava soorlu killilersuineq taamatut amerlasoorujussuaq ilaa killilersortittarami. Taava aamma misigereernikuugakku taava pingaartittorujussuarput taanna immitsinnut ataqqilluta oqalulluartarluta eqqissisimanissarlu. Ilissinnut una arlaatigut ilisarnarpa tassa inissaqartitsineq soqutigisatigut? Illit. Suu pingaaruteqarpoq. Imminut inissaqartinnissaq. Aamma tatigeqatigiinnissaq, ataqqeqatigiinnissaq tamakkua aappariinnermi pingaarutipilorujussuupput. Assut. Arlaatigut assersuuteqarsinnaavit? Immaqa. Assut. Takorloornigassaq. Okay. Tassami soqutigisat, soorlu aapparisap soqutigisaa aamma ataqqisariaqarpoq inissaqartillugit. Aamma uanga immaqa soqutigisaqaruma taama pissuara. Taamanna imminut pineq aappariinnermut peqqinnartuuvoq. Pilu, illit meerarnut attaveqarnerit taanna qanoq illit pingaartitsigiviuk? Pingaaruteqartorujussuuvoq soorunami. Ila malugitikkusuttuaannarpara ullut tamaviisa pingaartinnerpaallugu inuuninni taavalu asanerpaarpaallugu. Taakkua qanorluunniit qasukuutigigaluarama soorunami ulloqartaratta ila qasulluta. Taava kisianni innartinneq tamaviisa oqarfigisuaannaavippara asavakkit. Taava soorunami nalunngilaa aamma malugisuaannaavippaa kisianni tassa taakkua pingaarnerpaat ullut tamaasa qasutigigaluaruttaluunniit eqqaaneqarnissaa pingaaruteqartippakka. Maakki illit allarluinnarmut saalaassuugut. Filmi illit arlaatigut inuunernut attuinikoq sunaava? Killormoornngilaa imaat nipilersuut. Aa, tassa filmi. Okay, inuunernut arlaatigut attuinikoq. Soorunalimi Star Wars. Star Wars imaattoq peroriartussutigivara ataatama isiginnaartorujuugami. Immaqa inunngoramali. Taava immaqa taakku isiginnaartarlugit effektitakujuit soorlu laseri panai, nipaalu sorpassuit soqutigisorujussuugakkit taava soorunalimi aamma filmeeraliarput siullerpaaq Star Warsiuvoq. Aap. Taava sunniuteqartorujussuunikuuvoq, soorlu tamaasa tungaatigut. Soorlu oqaluttuat immaqa nipilersuutai aamma effektit. Soorlu sunnernikorujussuugatta tassunga tungaatigut. Pilu illimmi filmertarpit? Ilaana filmertarpunga. Aamma imaattoq. Taamatut aperineqaruma suna eqqaasaarsiulleq Ondskabens Hotel. Immaqa meeraallunga tassani takugakku, amiilaaringaarakku tassami. Puigunngisaannarnikuugakku, aamma taava aperineqaraangama taama filmini suna illit eqqaamasuaannarpiuk, Ondskabens Hotel eqqaamasuaannarpara, amiilaarnangaarmat taamani. Suu. Simon, illimmi filmimi arlaatigut inuttut attorneqarnikuuit immaqaluunniit? Assut filmertorsuunnginnama imaattoq, piviusulersaarutaanerusut isiginnaartarakkit. Taakku nuannarinerusarput. Suu. Aap. Maannakkullu Killillit immikkoortut sisamaat takulaariartigu. Du er nu sidst i køen. Makri. Kingullermi Qooqquniikkatta misigisagut amerlangaarmata allaanngippugut suna tamarmi qernertumik qalipanneqarsimasoq. Atsaam ila holkak aapilili. Uummangau. Aqaguanimi sinippiarneqarnanga qasunikuujuujujussuullunga aallarpugut. Ja, assa. Inuit iluartuunasorisat. Oh, kam. Tunuliaqutaa. Takillugit pitsitai. Kusananngitsorsi. Uummam aamma. Unnukkut ilaa sininnialerama aamma ila unnuaannaagami. Unnukkut sininnialeruttorlunga. Kasuttortoqarpaluppoq. Aapilimut uila aapili uaffarlerigakku. Kasuttortoqarpaluttoq. Kinaana. Matumi. Holka. Ee, taava ammarpalukkamiuk. Ammarpalukkamiuk. Nipaaruteriarlutik. Attuussaappaluttoqarluni. Ia. Qanoq ilillutik inuit marluk eqqissillutik attuussaappalutitsissap. Sininnialerlunga. Tiimit aallertariaqarlunga ilumoortumik marsernianngikkaluarpunga. Kisianni saneqqukkakku matuat ilaa. Iluamilluunniit matusi. Taannaqami saneeqqilli. Taqqama. Nuummaam aqaguani tilluusaqaasappasippulluunniit. Haa, kannginarpulli taamaattorti suleqatigiissalli. Qujanartumik massakkut Aapili napparsimavoq. Ango nuassuarpunga. Uumma ila silamiissimasunukua aamma. Halai. Halai. Halai, Holka. Namaapi? Napparsimavoq. Aa. Sooruna? Qaa, Qooqquniikkatta? Nuann. Uumma. Ima. Susoqaramiuna. Suna? Imaattoq. Aapilu. Imaattortimasisi. Anersaarulutsiteqattaartimasisi matumatina. Tusaagassiuk? Suu. Uanga tiimi aallerlunga Aapilip matua matuneqanngitsoq. Suleqatigiippusi ilisarivaranipit? Uangaanngilaq. Eqqaamannginnakku uummaanga taqqamaniipputit aamma kasuttorpalupputit tusaavara nassuinnarit suleqatigiipputit taamaattoqartusaanngilaq. Aamma taakkuinnaarli taqqamaniippugut. Okay. Aalakoongaarama eqqaamasaqaanga. Ilumoortumik. Taavami Aapim qanoq oqatta. Uummaama krimmi sissortinniari imaassinnaasoq. Naamik. Misitsitsaakkit. Naamik. Aaverlutilli, quitsillutilli, uttutilli, ammarlugit. Tassa. Ima. Qivi. Nå. Allam saassakkit. Ila, qumigatta. Suleqatigiippugummi, kisianni ajortortaat tusaqqaarniakkit. Suleqatigiippugut, Aapi massakkut napparsimavoq, naluara illit nappaateqarsimanersutit, taanna pissutaanersorluunniit. Imipiloortarnerit nassuerutigisariaqarpat. Imernerujussuarmi suminngaanniit. Kisianni katattunga. Aammami uatsinnut. Tassami imaattoq. Qaporusaariartortarsinnaavutit imaattoq kaffeqartarpoq. Kisimiikkatakku aamma inuusukkavit. Ajunngilaq aapitoorsimanerit nassuerutigigukku ajunngilaq tamatta akuerissuaq. Aapi ataasiinnaateqanngilaq paasissuaq. Akertaavoq. Tikkuakka tamaasa pisinnaavoq. Ilumoortoq. Taamaammat sissuertariaqarputit. Qooqquniinnitsinni suleqatigiit ataatsimuulertussaagaluarluta ila makran. Ataatsimuulertussaagaluarluta avissaartuutinngujoorpatsigut. Nassuerpunga. Kisianni uanga nuannarisaqarpunga qooqquniikkama. Nuannisangaatsiarpunga kisianni taakkertai. Ajo. Alla, imaattitsaarlunga ila pikisuaannarama. Haa, qalluk takusinnaavisi? Taanna qamiu namingaateqarpasippallaaqaaq. Kusanartigisoq. Pinnertutit. Allaanngippat amigaateqartutit. Ukulukiskili pitaaginnarit. Tassa tamakkua akuutissaateqanngitsut taneqqittaliinnarlutik allaanngippat uteqarloqanngitsoq. Okay. Ajunngilaq, pisaliartitsinnga. Ukulukiskinik. Naa. Sullitannguagut tamakku ilaa. Ajunngitsumik pinerusariaqarpugut. Aapi peqannginnerani. Ilumoortumik tunniussisariaqarpugut iluamik. Siulersuisut oqarfigivaannga aamma allanut oqassinngilasi ilaa. Qooqquniikkattagoorini atuivallaarsimavugut. Allatsitartavarna ilaa. Makriluunniit aningaasarsiaq qaffassinnaanagit. Imaattoq. Akiusivaneq festivali kingorna. Ulapigaama sinippianngilangaluunniit ullut kingulliit. Sukkut tamaat pistiilis Facebookikkut aatukkut. Sukkut tamaat allaat aatukkut suut taanna ingerlatsimagami. Oo, ittakaasimat. Taava mobiilit taamaaginnaavillutik. Aa, peqannginnerani-una, iluarusullu maaniinnera sivisinaalaaruk. Aappimik takkutissajunnaarsivoq. Aaqqinniassasoq. Kisianni taamattaalluta aamma taanna oqaloqatigiissutigissavarput. Ila. Okay. Ila. Ukkatarineqalermat pissutigalugu kræftimik nappaateqalersartut ikilisinnaarneqarnissaat pineqarmat tassalu pinaveersaartigut. Du er nu sidst i køen. Soorlu katassinnaanagu. Qiimaneq atugaara. Tamanna atutsikusullugu. Tamarmiulluta. Ilaluarnata. nalaani. Qiimaneq atugaqarpugut. Kisiat isumallutigalugu. Tamarmiulluta. Ilaluarnata. Tamarmiulluta. Ilaluarnata. Nuannaarneqarlutarara. Soorlulu katassinnaanagu. Qiimaneq atugaqarara. Tamanut atutsikusullugu. Tamarmiulluta. Ilaluarnata. Karsi Bingo. Aap, tassa unnummut Karsi Bingornissatsinni illoqarfik nunaqarfiillu aallaavigisarput tassaavoq Nuuk. Kinamita peqataanissaminnut makitaasimassava? Hallo? Hallo, kinamita oqaluppara? Nipeqanngitsoorami. Hallo? Aap, tassa utaqqilaarparput makitaanikoq. Tassa Karsi Bingomi siullermik ammakkani ukunani susaartoqarsinnaanngilaq. Taakkunanngaanniilli ingerlaqqikkaanni aatsaat susaartoqarsinnaalluni. Kisianni uani pinnattaat taakkua tigummiinnarneqartuaannaavissorlutik. Taava 4.500 kroner tungaanut pinnattoqarsinnaavoq. Taava taakkua eqqarneqanngitsoortut sinneqarpata, imaluunniit sinneqartoqarpat taava sapaatip akunnera tulliani makitassatut, imaluunniit eqqugassatut makitsissutigineqartarput. Nå, oqalussassarput piareerpallappoq, kinamitaava una? Hallo? Hallo. Hallo, kinamita oqaluppara? Frederik. Frederik, qanoq naggateqarpit? Hansen. Hansen, aap. Karsi Bingo qanoq ingerlasarnersoq nalunngiliuk? Aap. Aap. Taamaappa aallartiinnariarutta immaqa. Siulleq. Aap. Etsi tooluunniit. To. To. 250 kronit aajuku. Aap, Frederik. Ja. Ingerlaqqissinnaavutit. Ukua arlaanniippoq 1000 kroner. Unalu 250 kroner, 1250 kroninngortissinnaavat. Pinnanngitsooruit ukua annaanavianngilatit. Aap. Taava annaasassaqanngilatit uani. Ja. Ingerlaqqikkusuppit? Aap. Aap. Taava etsi tooluunniit arlaat toqqaannassavat. To. To. To imaqanngitsoorpoq. Aap, kisianni aajuku 250 kronit pinnattaatit. Attavigineqarumaarputillu uku aningaasaliineq apuunnissaa pillugit. Aap. Qujanarlu peqataagavit. Ja, qujanarlu. Unnussiorluarina. Ai. Aap. Taava tassa imaappoq, eqqorneqanngitsoortut 4.500 kronit tullissaanimut eqqugassanngortinneqarlutik makitsissutigineqarumaarput. Unnummullu aallakaatitsinni naappat 1717-imut SMS-erneq unnuk bingomik allannertalik aallartittussaassooq, tullianilu makitsiumaarpugut kina 4.500 kroninnannersoq. Maannakkullu SMS aappaat naavoq. SMS 1717 unnuk 3 aallartippoq. Unnuk 2-milu makinneqartoq tassaavoq Nuumminngaanneersoq Mølgaardimik naggatilik Sara Vera. Sara Vera Mølgaard makitaavutit. Isiginnaaginnarit unnuup ingerlanerani makitaasut qassit koruunimik pinnannersoq makitsissutigeqqikkumaarpagut. Maannakkullu unnuk 3 aallartippoq. Naanissata tungaanut qulingiluariarlutit SMS-ersinnaavutit 1717-imut. Allaqattaarniaritsi. Ja. Maannakkut Autovisioni ingerlavut tassa Kalaallit Nunaanni qitinnermik festivali. 8-inik 14-inik ingerlasoq. Kikkulluunniit peqataaffigisinnaasaat. Maani Nuummi. Katuami ingerlasaqattaarput. Ilissi qitittarpisi? Naa. Naamik. Jo, uagutsinnut tassami. Aa. Kisianni imatut aallunnagu. Aa. Taava nipilersuutisuut qitillugit nuannerpat? Aallaamalaartut. Aallaamalaartut. Takunnarnerput. Makkillu illimmi qitittarpit? Qitittunga takusuugassinga aatsaat taama qeratatigisumik takussagaluarpusi. Naamik qitittanngilanga. Suu. Aa. Aa. Suu. Illit inuunernut erinnasuut, tassami. Illit erinnasuut isumaqartittarpigit inuunerni? Aamma assigiinngitsorujussuupput. Imaattoq genret soorlu tamapajaavissaq nuannarisarpakka. Taava kisianni uannut isumaqarnerpaasarput soorlu erinniarsuit. Soorlu eqqaavara Star Warsimi aamma nipilersuutai. John Williams nipilersuusiortartoq taakkununnga erinniarsuarnik angisoorujussuarnik sanasarami. Taava taakku aamma soorlu filmiliannut atortorujuuakka massakkut uunga nutaassamut. Soorlu inspirererfigisajoorlugit. Taava soorlu filminuunerusut nipilersuutip isumaqarnerujusarpunga. Ja. Taava ippassaani aamma oqaloqatiginnitsinni paaseriasaarparput sunaaffa illit aamma erinniarsuarnik nipilersuusiortartutit. Qanga aallartippiuk? Taakku erinniarsuit immaqa nalunalaarpoq. Kisianni aamma qangarujussuarli aallartinnikuuara nipilersuusiortarneq. Angajunga taamani rappertalernikuulluni nipilersuusiortarfimmi programmimi nassarami. Taava immaqa arfineq-marluk arfineq-pingasut missaanni aallartippunga. Kisianni taamani kusanarpallaanngillat nipilersuutit. Taava kisianni aatsaat uani filmiliortalerama iluamik erinniarsuarnik nipilersuusiortalerpunga. Taava massakkut uungarujuk killinnikuuvunga. Ukumi uku erinniarsuit nipilersugassiat qanoq suliarineqartartut? Illit qanoq suliarisarpigit? Programmi ikeriarlugu imaattoq tooriarlugu. So, nammineq pattattarpunga. Taava peqarpunga pattagiaq programmimut atassutaa instrumentit toqqariarlugit pattassinnaallugu. Taava isumassarsioriartortarpunga pinnguarujoorlunga. Taava soorlu oqaluttualiorsimaguma. Soorlu una tullissaanimut allatara. Arlaat scene taanna aallaavigillugu misigissusaa eqqorniarsarissuara. Ilaatigut anillariasaaginnartarpoq. Soorlu pattagiarninni. Soorlu nassaariasaarluni patiffissartai. Taava tassanngaanniit aallartissinnaallunga ineriartorterujoortarpakka ilaartorujoorlugit instrumentinik. Taava tassa angiartartuuvissortariaqanngilaq. Ja. Taava erinniarsuarnik nipilersugassiornissaq. Massakkut siuarsimanermut computerimi angusinnaasat. Taava soorlu massakkut allaat sanasinnaapput tamakku. Erinniarsuit computeri ataatsimi. Taava tupinnalaartukasiuvoq. Suu. Pilu ilinnut saariarutta. Nipilersuut ilinnut sunniuteqartut. sunniutilik sunaava? Nipilersuut sananeqarnikoq misigissusilerujussuarmik. Apeqqutaanngilaq sunaagaluarpat, kikkuugaluarpata. Kisianni uannut immaqa uanga nammineq misiginikuusakka aallaavigalugit, melodiit, erinnat taallat eqqornerpaasarpaannga uanga nammineq qanoq innera naapertorlugu. Tassami. Ullut tamaasa soorlu allanngupajaarsinnaasut nuannarisakka. Apeqqutaalluni qanoq inuunermut massakkut inissisimanersut. Ulluni makkunani nipilersukkat suunerusoq tusarnaartarpigit? Ullumi uanga ima suliffitsinni nipilersuutit aalajangertarakkit. Mobilinni appisimaarpagut rockit ullumikkut. Assorsuaq rockit ullumikkut pikkugivakka. Aperusummerisarpassi. Meeraallusi sunngorusunnikuuisi? Immaqa Pilumiit aallarteriarutta. Siullermik Naalagaq. Tullia tandlæge. Kisianni naluara ullumikkut taakku naamik eqqorpallaarunanngilaq. Naalagartaami. Naalagartaa ulluinnarni suu ilaa. Soorlu eqqorsimarpalulaaq. Qanoq soorlu eqqornerulaarpa? Suliffinni eqqaassagukku ilaanni suleqatikka nallinnalaarsinnaasarpugut. Immaqa aamma ittoora kisianni illarnartumik soorunami uanga saatsinniarsarisarpara nammineq oqarlunga nassuiaallunga. Taamaakkama ilaa. Naalagaaniakuilaartugut ullumikkut. Ilaanni illarnarisarpaat kisianni ilaanni immaqa aamma naalliunnalaartarsinnaasut takorloorsinnaasut. Qattutilaarlugu. Suu. Suu. Marki, illimmi meeraallutit sunngorusuttarnikuuit? Oqarpunga Star Warsi peroriartorsutiginikuullugu. Tassanili mikillunga suli aqarusuttuaannarnikuuvunga taakkutut, soorlu George Lucas filmiliorivaa, suliarivaa Star Warsikkut. Taava mikillungali taanna ingerlakkusuttuaannarnikuuara. Taava allanngornikuuallaanngilaq. Aamma malunnarpoq. Allanik suliffeqarnikuunngilaq. Suu. Ja. Massakkut suliat eqqarsaatigissagaanni ilaquttaninnguaq tapersersorneqarneq qanoq pingaaruteqartigisoq? Pingaaruteqartorujussuuvoq. Uanga mikillungali angajoqqaama tapersersortuaannarnikuuaanga, sunaagaluarpalluunniit oqaaseerannguaq kusanarpoq suliatit ingerlalluaannarit immaqaluunniit soorlu programmimi tunillunga imaattoq. Soorlu meeqqat nalinginnaasutut uanga ønskingaqarneq ajorama. Allat pinnguataartut uanga computerikkut programmitaartut. Taava soorlu tamakkuninnga, soorlu programminik pisillunga. Kisianni oqaatsitiguunerusoq tapersersortorujussuugaanga. Taava, ja, iluaqutaasorujussuupput. Suu. Suu, Pilu ilinnummi. Tapersersorneqarneruna taanna qanoq pisariaqartigisoq? Ullut tamaasa immaqa pisariaqarpoq. Annertunerusumik minnerusumilluunniit. Kisianni qujanartumik uanga ilaquttamma tapersersortuaannaavikkaminga aamma naluara ullut tamaasa qujaffigerusuttaraluarpakkaluunniit isumaqangaarmata. Isumaqaqaat. Ja. Massakkut Facebookikkut apeqqutisi sammilaassavagut. Taakkunanilu imatut allattoqarsimavoq Tittu Josvassen Aqqalunnguaq: Upernavimmiittut oqalussinnaavisi? Nå. Upernavimmi qanoq ippa aamma? Oqalutsinnaagaluaq. Sukia. Nalunarpoq. Ja. Taava. Marki, qanoruna effektit sanasarpigit? Aallaqqaammut programmi ammariarlugu. Naa. Nassuiaakkuminaattorujussuupput. Imaattoq. Ja. Sungiusagassaannaapput assorujuk, uanga ukiorpassuit sungiusarnikuuakka taava. Ja. Misilittaaginnarlunga naluara qanoq nassuiassanerlugu maanna. Nalunaramik. Suu. Taava Sofia Rosa Sorpa, Pilu qassinik ukioqarpit, Marki illimmi? 36 ukioqarpunga. 36. 23-leeqqammerpunga. Aa. Mark, assanni kakiortinnerit qanoq isumaqarpa? Immaqaluunniit qanoq isumaqartippiuk? Arne Jensen taamatut aperisimavoq. Una spilliminngaanneersoq. Zelda. Zelda. Aa. Yes. Sooruna taannarpiaq? Imaattoq uani isumaqartikkaminga uku pingasut, qanormaa, sapiissuseq, una silatussuseq taavalu una power nupi. Aa. Taava uaniitippara sapiissusermi courage tuluttut. Aa. Taava. Ja. Una qaammalaarpoq. Aa. Taanna. Aa. Taava una apeqqut allarluinnaq. Erik Vail Hansen. Iffiaq sulertarpiuk? Siullermik punneq. Aa. Pingaarnerpaarpaaq punnilernissaa. Sunaluunniit qarlersuutiginiaraangakku punnileqqaartuaannaavippara. Aa. Tassa punneqarpoq naammaqaaq. Aa. Sinnerisussaq. Mark illimmi? Asukiaq. Nerisinnaasarpara seqinngilaq. Iluaniittortaa piariartua. Sinaalu. Aa, Pulette Villadsen, qassinut innartarpisi? Uanga ilaannikkut innajaarujussuartarpunga, kisianni aamma pingaarpiarsinnaannginnama. Kingusinnerpaamik aamma unnuaq qeqqata qeqqa. Ulluinnarni. Aa. Uanga aamma ulluinnarni unnuaq qeqqata missaani innartalernikuuvunga. Ataatanngornikuuvunga. Aa. Taava innartarnikuugaluarpunga ilaatigut sisamat tungaanut unnuaannakkut. Ullaassakkut. Ja. Aani Amalia Kuitsi aperisimavoq. Mark, illit ilinniartitsiartorusussagaluarpit Avannaanut Tunumullu filmiliornermik? Suu. Soorunalimi. Ilinniartitserusuttorujuuvunga soorlu tamakku tungaatigut. Filmiliorniinnaangatta aamma immaqa soorlu kreativit tungaatigut, nipilersuutit imaluunniit isiginnaartitsinerit aamma. Soorlu. Ja. Qanoq aallartissagaluarpit atuartitsinermut, ima ilinniartitsinerup ingerlatilissagaluarpit? Tassa soorunalimi soorlu filmiliornerup tungaatigut aallartissuunga, aallartittarpunga imaattoq soorlu misilittaatillugit oqaluuserillugit qanoq uku pitsaanerusisinnaanersut, qanoq aallartittarnersut. Soorlu oqaluttuami filmi naammassillugu soorlu tulleriiaarlugit misilereernikuugakku aamma imaattoq. Ja, ilusissaqarpoq. Aa, aamma taanna apeqquteqartoq. Pilu Avannaanut Tunumulluunniit appikkiartornissat misilikkusussagaluarpiuk? Ilaana. Soorunami. Angalallutit nunatsinni angalangaatsiarnikuuvit. Suut tikinnikuuigit? Qeqertarsuaq, Qaanaaq, Ittoqqortoormiullu amigaatigaakka. Tikissallugit. Taava tikikkusutorujussuuakka aamma taakku. Soorunami. Nuka Abelsen Mølgaard aperisimavoq: Siunissamut takorluukkasi angorusutasilu suuppat? Immaqa Markimik aallarteriarta. Uanga amerlaqaat. Listeqarpunga soorlu filmiliassat amerlasuut, taavalu aamma soorlu siunissamorujussuaq eqqarsassagaanni imaattoq takorloortorujuara siuarsaanissaq soorlu kulturip tungaatigut. Filmiliorniinnaanngitsoq imaattoq soorlu. Soorlu aamma kulturilerisut qanoq imaattoq sulilluarnerusinnaanersut namminersorlutik inuussutigisinnaanerullugu soorlu. Angorusutakka amerlasoorujussuupput. Annertullutillu. Pilu illimmi? Uanga angalaqqikkusoqaanga. Ernera ilagalugu misigerusukkaluarpara nunarsuarmi angalanissara. Kisianni soorunami taanna aningaasatigut aporfittaqalaarpoq. Kisianni assorujussuaq taanna angorusukkaluarpara. Nunarsuaq takutikkusukkaluaqaara erninnut. Aa. Rebecca Ida Simonsen aperisimavoq: Pilu, nuuteeqqamik saqqummersitseqqissavit? Massakkorpiaqqeqqissaaq pilersaarutaanngikkallarpoq, kisianni aamma soorunami ammaffigerujussuarpara aamma suleqatissat erinnallu taakkua apeqqutaanerpaassapput. Kisianni massakkut pilersaaruteqanngikkallarpoq. Aa. Taava Uliinami atilik aamma aperisimavoq: Mark, qaqugu tamanut filmiliat tuniniarneqalissava? Nalunalaarpoq qanoq qaqugussanersoq. Massakkut soorlu ilaasajornialerami imaattunut, festivalinut. Taavalu soorlu festivalini ilaaniarpat saqqummersimasussaanani. Qaqornerpiaq saqqummissanersoq nalunalaarpoq. Qanoq soorlu sumut inississanerlugu. Taava kisianni saqqummissaqqaarpoq. Aap. Suu. Nuka Dorthe Væver aperisimavoq: Mark, kakiorneqarpit arnaativit kakiugaanik? Tassa tamarmik arnaatimik kakiugaarivaat. Nålepudeminik taasarpaannga. Aap. Taava Nuka Dorthe Væver taanna aamma apereqqippoq: Pilu, erinarsortutit tusalaa? Massakkuunngitsoq. Aamma una Niels Berthelsen Kleist tamassinnut apeqqut: Sunngiffissinni suna soqutigisaraasiuk imaluunniit nuannaraasiuk? Sunngiffinni tassa erinarsorneq. Taava erinarsorneq. Sutigut tamatigut periarfissaqaraangamalu, erinarsortuaannarpoq. Mark, illimmi? Uanga aamma sunngiffерivakka tamakku suliarissallugit. Ullut tamaqqinnaavisa soorlu computeriujoortarpunga. Imaat misilittaarujoorlunga nutaanik soorlu effektit sungiusarujoorlugit nutaanik misilittajoorlugit qanoq soorlu nipilersuutit assigiinngitsorpassuillu. Ja, taama soorunalimi ilaquttat ilagillugit. Ja. Ane Olsen Thorleifsen tamanut apeqqut: Kalaallinit kina nuannaartorivisiuk? Ulikkaarpunga. Illit. Naa, amerlaqaat. Ilumoortumik amerlasoorput. Tamangajalluinnaqqissaasut nuannaartorivakka. Kisianni meeraallungali Ole Kristiansen. Aap. Soorunami Sikasakkut. Aap. Taakkua nuannaartorunerpaanikuuakka. Marina aamma eqqaanikuuat. Marina, ila kalaallisut arnani siulliit ilaanni. Ja, taamanikkut ila arnaqarpiannginnami erinarsortartut. Taava Marina saqqummermat nuannaartorsuarnikuuara. Suu. Illimmi Mark, kalaallinik nuannaartorisaqarpit? Nuannaartorisartaarnikuuvunga. Nutaajupput aamma 10-kkut. Suu. Taakku uanga nuannaartorisaqarneq ajorama soorlu nalinginnaasumik ingammik kalaallit imaattoq. Taakkua nuannarisorujussuuakka massakkut. Aamma ulluinnarni nipilersuutaat tusarnaarujoortarpakka. Taavalu aamma Rasmus Lyberth. Aap. Nuannaartorisorujuara. Kisianni aatsaat qanittumi uani akisuanerit festivalermata erinarsortut live-imik aatsaat tusarpara. Taavalu pikkusunnermik silanga aallarluni. Aap, suu. Suu. Una eqqaalaariarakku akisuanerit festivali. Aap. Peqataaffigilluarpisi ilissi festivalip ingerlanera? Tupinnarluinnaqqissaartumik immaqa festivalertalermata uanga ilaanngilakka. Aap. Ukioq manna. Ajoraluartumik. Aap. 10-kkut Koda Awardimi, Kodap nersornaasiinerani ukiumut nersornaat pissarsiareqqammerpaat. Ja. Aammalu akisuanerit festivalimi sapaammi appillutik. Tusarnaariarsimavatit, qanoq ippa tusarnaarlugit? Nuannertorujussuupput. Ingammik live-imi tusarnaarlugit. Pikkunarsuarput aamma. Tamarmik sisamaallutik nipilersoqatigiinnerat kusanarami. Taavalu eqqissisimallutillu, tusarnerlutillu, nipingillutillu. Suu. Suu, nuannertorujussuuvoq. Suu, ilaa, aamma nuannersuarami nipilersugaat, ilaa. Tassa. Aap, nipilersortugut uterfigeqqilaariartigit. Takoqqissalluta maani. Tassavut taakkuulluta. Uigussanngilakka. Qanortoq uteqqilaarlugit. Misigeqqilaarlugit. Ajunngitsumik kissaallusi. Takoqqinnissatsinnut. Kiisami ila takoqqissalluta. Maani. Kiisami ila takoqqissalluta. Maani. Ajunngitsumik kissaallusi takoqqinnissatsinnut. Kiisami ila takoqqissalluta. Maani. Kiisami ila takoqqissalluta. Maani. Kiisami ila takoqqissalluta. Maani. Maannakkullu SMS-ersinnaaneq unippoq. Unnuk triomilu makitaasoq tassaavoq Petrine Frederiksen Kangaatsiaminngaanniit. Unnuup ingerlanerani unnuk etsimi unnuk tomi unnuk tremilu makitaasimasut qassit koruuninnannersut maannakkut takulaalerpagut. Siullerlu unnuk etsimi makitaasoq Kunnakkalia Nuumminngaanniit qassinnassuamita. 10.000 kroner assaa. Pilluarit. Tullianilu unnuk tomi makitaanikoq Sara Vera Mølgaard aamma Nuumminngaanniit taannamita qassinnassuaq. 4.000 kroner. Taava tassa imaappoq Kangaatsiaminngaanniit Petrine Frederiksen. Illit 6.000 kronerinnapputit, pilluaritsi. Attavigineqarumaarpusi Iluaqqassuisoqarfimminngaanniit uku aningaasannattaasut tigunissaat pillugit. Aap. Pilu Markilu naggasiinialerpugut. Imaaliornikuuvugut, qanigisasi attaveqarfigilaarlugit, taakkua ilissi pillusi qanoq oqaluttuassaqarnersut tusarniaaffigilaarlugit. Taava Pilu illit nukkat imatut oqaluttuarpoq. Meeraalluta angajuma sapiisertinniartarnikuuaanga. Uanniit ukiunik arfinilinnik angajulliuvoq. Nalunngilaa taartumiinneq nuannarinngikkiga. Taamaalluni meeraalluta uagutsinni igalaat saagortiterpai assigiinngitsunik oqaluutigaluni. Suffamut igippugut, uangalu ersisupilussuusunga Pilup saammarsarpaanga oqalulluni: Ilaa nuan. Tassani issiarusaaruttorluta tasaagut ikummariasaarput. Sunaaffa nanerummut attuullutik ikuallalersut. Paatsiveerutaasarluta qissatilerpugut. Taanna oqaluttuaq qanoq illit eqqaamasaqarfigai? Tassa aasiit naalagaaniarlunga. Aa. Ila nalunngeriarakku nukkaga ersisoq taartoq ersigigaat. Killissaaq qaangerniasaruttorlugu taamatut inimmarlutik. Ilagu ataaniittut angajoqqaak aqqalugalu. Taava tassaagarput ukiukkut taartalereersoq. Taava sofami innangaqatigalugu taartumeeqatigiusallugu soorlu ersitinniarlugu. Taava tassanngaannarsuaq saagut annoraaminiugama imatut saagortartut. Ikummariasaat. Nukaat paatsiveerulluni uanga qujanartumik taakkunngaarlunga nusukkakka nilliasorsuullungalu ataatakkut ima suartarlugu. Ataata, ikuallappugut. Ingerlaannaq ataata qattarsuanassarlugu imaattorami. Taava tamatta puullaaqqiusalluta Aqqalunnguakkuluumik mikisuaratta tassani. Paasisaqarnani. Ai, ja. Oqaluttuaq illarnaq nuanneq. Suu. Aamma nukkavit qujaffigivaatit aasaq angalaqatigiissimanissat. Nuanneq. Sumiikkassiuna? Berlinimukaratta marluinnarsuulluta. Ila tamatta meeraqalernikooriarta mikisunnut taava immitsinnut piffissaqarfigerpiarneq ajoratta. Ila imaattorutta marluinnarpiassanata kisianni meeqqat ilaalluta. Taava kisimiilluta aallaratta Berlinimukarluta immitsinnut malugilaarniarluta, luksurialaarluta. Aatsaat taama nuannertigisumik. Nuann. Makki illit anaanat aamma attaveqarfiginikuuarput. Taanna imatut oqaluttuarpoq. Makkip immikkuullarequtigaa inuup kialluunniit ajunngitsortaa isigisaramiuk. Makkiuna tassa meeqqanit assut nuannarineqartartoq. Sumunngaruni meeqqat kajunngersutut ittarput. Ilaannilu tamanna puullaaqinarilaartarpaa. Soralussaminullu assut asannittuuvoq. Meeqqanut qanoq. Meeqqanut tunngasumik arlaatigut oqaluttuassaqarpit? Nuannarisartorujuara aggeraangami. Taavalu soorlu alutorsartarnerat, qanoq, tupigusuppalaarlutik qiviartarami. Taava amerlanertigut oqaluuterujoortarput. Taava oqaluttuutilertarpaannga suut sanasimanerikka. Unami una anaanavit eqqaasimasaa. Sumukaraluaraangavilluunniit meeqqat arlaatigut ilinnut kajungerusutut ittartut. Qanoq illit oqaluttuassartaqartippiuk taanna? Tassa ingammik soorlu arlaannut illoqarfimmut nutaamut tikikkuma. Soorlu taakaniinnikuunanga aatsaat siullerpaamik tikikkuma. Taava meeqqat aggikaasarput ilassiartukaallutik. Taava allaat mikisuaqqat unnuap taarnerpaaffianimi takusimallunga. Mikisuarannguaq qummusaarluni. Taava. Suu, nuannertartorujuuvoq. Immaqa. Ingammik tupannalaartarpoq qanoq malinnaatiginersoq. Soorlu tamakku behind the scenes nassuiaasunga qanoq suliarisimanerlugu takusimallugit. Suu. Suu. Aamma anaanavit immikkut eqqaavaa soralussaminut assut asannittuusutit. Qanoruna attaveqarneri ittoq soraluarnani? Qanittorujuusarpakka imaattoq. Una nutaajunerulaaq suli najorpiarnikuunngilara imatorujuk. Kisianni Liilamut asannilaartorujussuusarpunga aamma pinnguaqatigisarlugulu, so, aamma tuterujoortarluguluunniit. So. So, ja. Pilu, Markilu, nuanneraluaannarpoq pulaartoralusi. Unnummut qujanarujussuaq. So, qujanarlu. Isiginnaartut ilissi aamma unnummut qujanarujussuaq. Eqqaamallugu erniinnannguaq TV2-p aallakaatittagaa Vild med Dans maanna KNR TV-kkut takutinneqartussaammat. Eqqaamalluguli toqqaannartuunngimmat SMS-erluni taasisinnaaneq atuutinngilaq. Unnummut qujanarujussuaq, sapaatip akunnerlu naanersiorluarisiuk. Eqqaamallugulu Karsi Bingomi 4500 kronit eqqorneqanngitsoornikut tallimanngornermut makitsissutaasussaammata. Taassumalu tungaanut 1717-imut SMS-erlusi unnuk bingo allallugu makitsinissamut peqataasinnaavusi. Eqqaamassavarsi Facebookitsinnut allanneq taanna atuutinngimmat, taamaallaat 1717-imut SMS-erluni peqataanissamut nalunaartoqarsinnaammat. Una naalluarisiuk, qujanarlu. Uiaq aallakaatinneqareerpoq Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu. Unnugiami nuilerisuullutillu pinnersaasuupput Salon Naja.